Пенсимӕ рацӕуын чи хъавы, уыдонӕй 100 адӕймагӕй фылдӕр райстой ног дӕсныйады ӕвдисӕндартӕ, ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Нысангонд программӕйы бацархайдтой национ проект «Демография-йы руаджы. Кадджын мадзал ацыд ахуырады кусджыты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн институты. «Демография» национ проекты райрӕзтыл кусын райдыдтой ацы аз. Йӕ сӕйраг нысан пенсимӕ ацӕуын чи фӕнд кӕны, уыдоны царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Проекты руаджы сын фадат фӕзынд ног дӕсныйад райсын, уыимӕ ма лӕвар. Ахуырад цӕуы куыд комкоммӕ хуызы, афтӕ фӕсаууонмӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 252 ахуырадон сахаты. Программӕйы архайдтой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй 111 райстой дипломтӕ. Профессионалон цӕттӕдзинады программӕтӕ систы ахуырады менеджмент, ахуыргӕнджыты уӕлӕмхасӕн квалификаци ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады педагог. Чидӕриддӕр ахуыр кодта ахӕм, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Чи нӕ ахуыр кодта ахуыргӕнджытӕн, бирӕ азты нӕнизӕй цӕрӕд дзӕбӕхӕй, бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕ къухы куыд бафта, уый сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы.